Март 25 лунӧ Петербургын лои ньӧтчыд вӧвлытӧм тешкодь происшествие. Цирюльник Иван Яковлевич, коді оліс Вознесенскӧй проспект вылын, фамилияыс сылӧн вошӧма и весиг вывеска вылас, кыдзи рисуйтӧма майтӧгылӧн банбӧга господиныс да гижӧма, и вир сувтӧдӧны. Нинӧм абу шуӧма унджыксӧ. Цирюльник Иван Яковлевич садьмис вель водз да кыліс пӧсь нянь дук. Крӧвать вылас неуна кыпӧдчыштӧм бӧрын сійӧ аддзис, мый гӧтырыс сылӧн вель почтеннӧй дама, коді зэв ёна радейтліс юны кофей. Кыскаліс пачыс сӧмын на пӧжсьӧм нянь. «Талун ме, Прасковья Осиповна, кофейсӧ ог кут юны, — шуис Иван Яковлевич. — А сы пыдди меным окота сёйны лукйӧн пӧсь няньтор». Мӧд ногӧн кӧ, Иван Яковлевич кӧсйис эськӧ ӧтисӧ и мӧдсӧ, но тӧдіс, мый дзик эз позь корны кыкнанторсӧ ӧтпырйӧ. Ӧд Прасковья Осиповна зэв эз радейтлыв татшӧм чӧсмасьӧмъястӧ. «Ме, дурак, сёя няньсӧ, меным жӧ бурджык», — думыштіс ас кежас гӧтырыс. Коляс кофейлӧн лишнӧй порция, и шыбитіс пызан вылас сӧмын нянь.